Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хийла шун, кхаьчар. Со бахьанча къамаьл де лаьрхӀа вацар, хӀаьта цу новкъосташа ши дош ала аьнна вена. Аргда аз. Вай тахан ловцаш доах, вай совгӀаташ, вай дика гӀулакхаш, вай оамалаш ювц вай. Цудухьа из вай Даьла даь дукхагӀа болча наха, из хатара тоадан ю цӀа дехка, вай мехка тахан доладенна да вай. Тахан доладенна да вай. Цу хана барт а, цу хана хинна къонахий а, цу хана хинна динах тешаш хилар а, диван ваца оалий цунах гӀазкхаша. Дерригаш бакъ ма лу, ара хьадувцар бакъ ма да, ераш гӀалаташ ма дохк вай, тоаде ма деза яхаш, цига дӀатӀадаха деза вай, тӀаккха барт хургба. Ши организаци хилча новкъа яц, кхо хилча новкъа яц. Это не критерий яц, определяющий, барт ба къаман е барт бац. Аз хьалха аьннад аз, сенах хул барт аьнна. Цудухьа организаци цаӀ хуле, шиъ хуле, новкъа яц. Со цхьа цхьаннена духьал вац, е шиъ хилча духьал вац. Ну, бокъон, вокруг бокъон вай лелае, тӀаккха гӀулакхаш хургда вайна юкъе, тӀаккха гӀалаташ дӀадаргда вайна юкъе. ТӀаккха лорадергда вай. Сона хьахетарах, хӀанз вай юкъе доаллаш дар дий, вай мехка юкъе доаллаш дар. Дийшача юкъе, наха юкъе боаца барт. Къонахий бий, цар юхь. Къонахий е телевидени бац, е радио бац, е газета бац. А чиновникаши, прихлебателаши, вокруг дий хьона, напагӀа лохаши, алапи лохаш болаш бола нах бий, цар кара дахадар. Цудухьа бац вай барт дӀаш. ХьалцӀа ваха, юхавеча, цо цамогаш хул, нерваш цамогаш хул. Цу кӀалхарчар хьадувцачох. Вай цига дӀатӀадохаш латт. Вай 44 году арадоахача хана хинна климат я вайна тахан. Вай бакълув нагахьа санна. Но хоза дари, дика дари, чам бари дувцаргда вай. Моттар дувцаргда вай, хетар дувцаргда вай, дезар дувцаргда вай. А вож дар вайна дезац. Амма бакъде деза деза. Потому что диагноз точно хила еза. ТӀаккха вайна юкъе барт хургба. Ер тахан дий хьона, гӀалгӀа ва аьнна дог чу долаш саг велхал хӀама ма хиннадий вайна, 80 лет бий, Дала къахетам болба царех. Вайначарех. Дала цар тӀехьенна, царна, цар хьийгаш къина вай цӀадахкар из вож, Дала маьле долда цар. Дала царна, Дала маьле долда. Шоана дий хьона ладувгӀарах баркал, сона эгӀазмагӀа. Со иштта бакълуш хьавена саг ва, вац ала укх чу багӀа нах. Из организаци а лелаяьй аз, кхыдараш Ӏаьдала балхаш леладаьд аз, сецволаш. ГӀалгӀа, из гӀалаташ хургда хьо гӀалгӀай? Чубохкаш нах ба. Вайна хӀама хой из массанена, хац? Цхьаккха бехк боацаш чубохкаш нах ба. Уж нах хӀанз чубехкаб хой вайна? Массанена хов. ТӀаккха уж нах чубохкаш, царна тӀа из харцо йолаш. Цу харцон юкъе лаьтта болаш бола нах бий, царца вай барт бар деза йоах цхьаболчар. Со мо вац. Наха санна из дац оаш яхе, тӀаккха шо барт гу. МалагӀа, фу бахьан долаш уж нах из мо да хӀама чӀоагӀа е еза цар, фу бахьан долаш. Тайпа уж ца хаьдача, вайца уж хилча, общества юкъе уж хилча, ахча царга хилча, оаха ер дергдий, вож дергдий, оаха ер ресторан эцаргий, эцаргий, хургда, хьанал хургда, хьарам хургда, хьарам хургда, хьарам хургда. Ни о чём не говорит. Къонах ресторан ийца аьнна хулаш вац. Поэтому барт бий, уж нах бехказа баьнна, тхогара гӀалат даьнна, мало того, къаман хьалхашка преступлени, из мо дола гӀалат преступлени, гӀалат дац. Из даьннад, вож даьннад, къахетам бе тхона. ХӀанзчул тӀехьа да, из гӀалат даьннад хов тхона аьнна, уж нах, вайна бовзаш нах ба уж. Уж хьатӀабехка, из общественная организаци яле, е вӀашагӀкхийтта моттиг яле, из цаӀ да. А цин дий хьона цар шоай безам гар хьаде. Шоай напагӀаш, шоай таронаш, шоай дезала таронаш, цар из хьатоаеш. Цул тӀехьа шоай жисти баьннача хана кӀаьдбенна хьатӀадехка, тхо гӀалгӀай да алар а дий, цунах да. Цу юкъе барт бе вале, из кулгохо бе вац сона. Из дийша саг вале бе вац сона. Со цу юкъе гӀоргвац. Из барт сона эшаш бац. Эшачо из болаш ба. Бехк ма болаш со. Даьла раьза хилва шоана.